That sound is becoming familiar. Gargarensis already sieges the gate. What if the gate's open? Then we get to be part of Ragnarok. Kronos is not an enemy you can fight with mere weapons. Our only chance is to stop Gargarensis before he opens the gates and releases him. Hverðar, já. Hverðar, skipan, samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Já, ég vil. Tilbúin. Já, ég vil. Já, ég vil. Protect the well. We must not let it be destroyed. Skipa. Samvikt. Jervil. Samvikt. There is much gold to be found in the underworld. Jervil. Jau. Samvikt. Skipan. Jervil. Satt. Ég vil. Skipan? Ég vil. Satt. Skipan? Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Já. Skipan, samþykkt. Ég satt. Vil. Hver þar? Já. Já, skipan, himpinsveit. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Samþykkt. At rás. Samþykkt. At rás. Skipan. Ég vil. Timbursveit. Satt. Timbursveit. Hver er þar? Innveit. Skipa. Jervil. Samvikt. Skipan. Já. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Aðra. Skipan. Get it. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil.
Samvikt. At raus. Skipan. Ja. Skipan. Já. Timbursveit. Tilbúin. Timbursveit. Innveit. Jú, jú, jú. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin, samþykkt. Timbursveit, samþykkt. Tilbúin, timbursveit. Já, sagt. Timbursveit. Skipan. Samþykkt, já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hvað það? Grjótsveit. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Grjótsveit. Hvað það? Grjótsveit. Já. Hver það? Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Satt. Hver það? Grjótsveit. Skipan? Já. Samþykkt? Já. Samþykkt? Samþykkt? Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Timbursveit. Timbursveit. Já. Samþykkt.
Tilbúin. Tilbúin. Arás. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. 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 Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Skip hann, samþykkt. Já. Skip hann. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver þar? Já. Satt. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Limsusveit. Já. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Skip hann. Samþykkt. Ég vil. Skip hann. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip hann. Samþykkt. Sækið. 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 Fram. Fram. Skip hann. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt. Skip hann. Satt. Skip hann. Skip hann. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Satt. Fjósamaður. Tilbúin. Fjósamaður. Skip hann. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. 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 Já. Ég samþykkt. Vil. Samþykkt. Samþykkt.
Skipan. Hver þar? Hver þar? Sveit. Skip samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Já. Skip samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Jeg vil. Samvikt. Jeg vil. Samvikt. At raus. Tilbuen. Ja. Samvikt. Jeg vil. Skipan. Ja. A hero has fallen. Fyrir þar. Skýjás. Tilbúin. Skýjá. Nei. Búlum. Skýp atrás. Já, til orrustuslag. Retreat to the well! We'll make our stand there! Arcanthos, we must go. There is nothing we can do for him.